Канашра таврари виҫӗ район ертӳҫисен канашлӑвӗ иртрӗ. Унта республика тата муниципалитет пӗлтерӗшлӗ ҫулсене хӗллехи вӑхӑтра мӗнлерех пӑхса тӑнине сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва ертсе пыракан Чувашупрдор пӗрлешӳ директорӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Евгений Барсуков виҫӗ район тӗлӗшпе вунӑ ҫӑхав илнине палӑртрӗ. Вӗсенче хускатнӑ ҫивӗч ыйтусене кӗске вӑхӑтра татса панӑ. Канаш, Вӑрнар тата Йӗпреҫ районӗсенчи ҫулсемшӗн Макаров фермер яваплӑ. Хуҫалӑхӑн 300 ытла ҫухрӑм ҫул йӗркелесе тӑмалла. Ҫакӑн валли пурӗ 164 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӑл шутра кӑҫал 52 миллион. Пуҫлӑхсем подрядчик ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Чӑн та, ҫитменлӗхсем те пур. Йӗпреҫ район администрацийӗн ертӳҫи Сергей Горбунов палӑртнӑ тӑрӑх, юр ҫусан чӑн малтан республика ҫулӗсене тасатаҫҫӗ. Район шайӗнчисене вара кайран тек черет ҫитет. Сергей Валерьевич Йӗпреҫре ҫул-йӗр служби валли техника пуррине, ҫынсем те ҫителӗклине каларӗ. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов кашни подрядчикӑн хӑйӗн асфальтпа бетон завочӗ пулсан лайӑх терӗ. Ҫавӑн пекех вӑл пысӑк тиевлӗ машинӑсем ҫулсене ҫӗмӗрни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗ. Виҫӗ районти ҫулсене пӑхса тӑма Макаров фермер пурӗ 9,000 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе 32 тӗрлӗ техника ӗҫлет. Техника чуть ҫитеймест. Ҫавна ҫитменни пӗр заказа тунӑ, кредит илме пире банксем одобрят турӗҫ. Ҫавна икӗ-виҫӗ единица ҫитеймест тесе ҫавсене пӗр илсе хатӗрлесшӗн. Коллективра ӑста специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кирек епле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме хатӗр. Ҫут ҫанталӑк ӗнтӗ вӗҫтерет, мӗн тӑвать, юр ҫӑвать чарӑнмасӑр кӑҫал. Обычно юрсем он пуҫланчӗҫ халӗ пӗлтерсен виҫӗм ҫул тесен декабрьте пуҫланчӗҫ, а кӑҫал пуҫланчӗ 31 октябрьте пуҫланчӗ. Юрий Нестеров автогрейдерпа 1994 ҫултанпа тӑрӑшать. Ҫӑмӑл мар пулин те ӗҫ килӗшет тет. Юрӗ те йывӑр, хӑш-пӗр чухне вайӑсем йывӑрталать вара. Шутласа пыран, мӗнле-ши тесе, лайӑхрах тасатас-ши тесе. Паян халь обочина ҫинчен юр кӑларса ывӑтатпӑр. Тасататпӑр ӗнтӗ, чтобы машинӑсене чарӑнса тӑма это самый вырӑн пултӑр. Алексей Макаров хӑйне шанса панӑ ӗҫе малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа тума хатӗр. Пулӑшуҫӑсем шанчӑклӑ пулнӑран ӑна йывӑрлӑхсем хӑратмаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Александр Яковлев.